Глава хьавогӀуш ву, хӀара и тӀот тӀеваьлла, оха тӀе ца йо. Виснарш шаьш кхоьру. الله.